en anndi Mamadi Doumbouya e CNRD mun on, hiɓe ɓaawo ɗum ɗoo. Kono waɗi si mi imagine, il y a un proverbe qui dit, pour régner, il faut diviser. Nane moƴƴa. Ɓe wi'i fii yaa waaw heɓude doole e ɓen yimɓe tawɓe no connecti e nokkeeli buy, c'est-à-dire ɓe alaa idée wonɗo tranquille, ɓen ɗon ko yaa divise ɓe, fii yaa waawu régnude e hoore maɓɓe. Hannde non en anndi tic-tac Mamadi Doumbouya on, c'est diviser pour régner. Jooni non ko honno o divisirta en? Ko ɗum ɗon non mi arata o yewtugol ɗoo e fii o mariage ma on. Ça nous concerne. Yahi haa hikkitiiɓe ɓen e yewtere fii ñaawore leydi ndin. Ɓen ɗon wi'i hay gooto alaa ko waawi. Nane kadi journaliste ɓe woɓɓe ɓen defandude kanko Ummu Hawa. Hiɓe wi'a, "Non, on duwaaka yaarugol doole, on duwaaka yaarugol e force, on duwaaka yaarugol nii. Hii, ɗon sikkude on hettay o e hoore Sonko, on sikkude on hettay o e hoore nii e nii." Nane de, wo on doit partir par diplomatie. Hewtino toon. Hewtino jooni la Guinée, tawata sa hettay neɗɗo ma ko yaa yaaru diplomatie. C'est tellement pitié. Ok, mi yewta on non nambara ko woni kon ɓaawo ɗum ɗoo. Si siga ɗum ɗoo waɗi e nder leydi, autorité on fanki, wiitiiɓe ɓen no laami, ɓe fanki, annditee haray hiɓe ɓaawo. Hay huunde waɗata tawa wanaa fii goɗɗum. On dit bien, on fait rien pour rien. So yande Tamba Jakariya no jonna gardi, himo waɗana piiji fow. Parce que ndaare moƴƴa. E ndaarde si procès on yahay. Mais grâce à nous, hannde on anndi, menen ɓe waɗooɓe vidéoji, meɗen tampini hay médiaji ɗin la Guinée. Donc, yo on anndu ɗum ɗoo, ko huunde tawnde, nous sommes tellement importants dans notre pays. Toute une personne qui fait vidéo noble, tawo vidéoji maa ɗin ko vidéoji matti, très influence, anndu haray tu fais partie des hommes qui fait le combat en République de Guinée. Laaɓani on hannde, na mi ŋaali en, allez écouter leurs émissions. Kala ko waɗi hannde, ko ka réseaux sociaux naatti, ko ɓe woni ga, ko menen. Miɗo tawa e ko waɗi haa télé ɗaani la Guinée. Je fais partie de cet travail. Pendant 3 ans, un combat noble et objectif. Miɗo tawa ko waɗi haa télé ɗaani la Guinée. Hay journaliste ɓe ɓen, on nani kanko Moussa Yero ko yewti kon. O wi, Tamba Jakariya noddi mo, o naatu ndaara ko woni kon feƴƴugol ka social media. Tellement que ko ɓe monani men. Parce que ɓe anndi, ɓe waawataa nde kadi hendagol mbuuɗi. Tawa ɗi no iwri ka état fii argol fena ɗoo. Ay ko ɗoo ɓe wolori ko menen le woni président ji ɗin ga. Menen kala ko men wi ko ɗum marsata ɗoo, ko ɗum marsata. Ɗum kadi wonanɗa wonana. Hannde lan welti tawata, lan tawa e ɓen yimɓe waawɓe waɗugol on objectif. Tawata si fenaande fokkiti, si laamu ngun finansi fenaande, men ara men attaque nde fenaande maɓɓe hannde wonta zéro. Tawata ɓe inna, malgré c'est des grands journalistes, o nani taw o menen meɗen jooɗi o réseaux sociaux, meɗen wowla kala ko men faala, mais bien sûr, kono men alaa inventude ko men woni ko ŋaalude. On n'invente pas. On n'invente pas. Kala ko feƴƴi ɗoo, menen ko ko men yii ko, men analyse, men tawi ko ɗum woni goonga, men ara men deppana jama on. E nder ɗum ɗon on faalete men yennude. E nder ɗum ɗon on attaque e page ji amen ɗin. E nder ɗum ɗon on faalataake yewtere amen nden feƴƴa. Mais ko min ko mi toroto kala ndaaroowo lan, ko yaa senndutu vidéo on. Chaque jour, ñande fini weeti o, a annday mati e combat ko min jokki kon, ko haa honto mari doole. Anndita kadi, menen ko mi watta ko wanaa taƴa tokka. Ko directement ici, je m'assois, je fais une vidéo de 2 heures de temps, 1 heure de temps, sans répéter des paroles. Yo on anndu ɗum ko mati, c'est la don de Dieu. C'est pas un message de n'importe qui. Buy faalete waawgol no mi wayno min na, ok, y a pas de souci. Faut travailler dur pour être là où nous sommes. Bien entendu, hannde ko manipulation janɗuɗo ɓe fokkintinno fii Esther e o wi'eteeɗo Tamba Jakariya. Malgré ɓawto ka min tawi min miijiti ka min anndi ɓee ɗoo, ɓe faalaama jiiɓindirde piiji ɗin. Sinaa ɗum hannde, musiɗɗo, ko honno ɓe yahata ɓe waɗira o mariage ɓe ukka ton innde Cellou Dalein? Mais pose-toi des questions, pour quelle raison? Est-ce que ɗum no ndaari Cellou Dalein? Est-ce que ɗum ɗoo hino tawa e programme Cellou Dalein? Ɓe yaha kadi ɓe puusa, ɓe inna ko yo Alaji Salluwa wowlu fii mum. Ko Alaji Salluwa woni Ligue Islamique on. Ko Alaji Salluwa représente Ligue Islamique on Lagine. Nane de, ɓe puusude e mediyaaji, yo yaw lanndo Alaji Salluwa ko honno ɓe yiiri ɗum ɗo. Kono Alaji Salluwa mari ko wowla fii mum. Qu'est-ce qu'ils vont dire? Honɗum ɓe mari ko ɓe haala nder ton? On yii TikTok maɓɓe on, c'est divisé pour régner. Parce que si Alaji Salluwa wowli ton goɗɗum, ɓe yahay kadi ɓe inna, "Ah, awa o ka fooreɗaa kañum kadi ko honɗum wowli?" Anndi jooni ɓe naati difficulté hakkundeeji maɓɓe. E hannde, Mamadi Doumbouya o sikki o waawi waddindirgol e religieux ji ɗin e nder Lagine, parce qu'il cherche à opposer les Guinéens. C'est ça son vision. Parce que mo joɗɗini ni e mandat mo faala waɗde 3 ans, 3 mois, sans motif, sans objectif. Hannde fii ɗum alaa ka wooleede. Jooni non, dabbunde alaa ko balɗe tati. En tournay jooni fii o débat wi'eteeɗo Esther e Tamba Jakariya. Kono ɗum anndintinten Fulɓe ɓen, hay hannde kala problème fokkutuɗo, ko e Pullo Fuuta ɓe faalete naɓugol. Hannde e woni suntuure dambugal e nder Lagine, wiimi e awa. Kala ko tawata hino kaanini walla no ñakkini, ko e ɓawto men ɓe wata naɓugol ɗum. Ɓawto ka annduɗon piiji buy no feƴƴude e nder leydi Lagine ndin, ka tawata kala ka goɗɗo wullinte ko ma Pullo Fuuta hikkine yeeso no yurmi. E ɓawto ka oɗo holli Esther Ummu Hawa Ba, ɓe yaltini neene makko ka social media. Kamɓe tigi ari filmi ɓe, yaltini ɓe, holliri ka mediyaaji. O yii ɗum ɗon, tawata hannde journaliste jo, directeur, jooma télé radio Espace FM on, honto o woni? Lanndite on question. Kanko e Lamine Guirassy, ñande émission o waɗayno, ko Pullo Fuuta on ɓe hikkini yeeso. O inneteeɗo Moussa Yero. O anndi piiji ɗin si no feƴƴude, on jooɗoto analyse on. Innon, ah, ko fii on ɗum ɗo waɗani. Ndaare de, ɓe addaali Tamba Jakariya. Ɓe addi trois chrétiens, un nouveau journaliste qui vient de la France. Ɓe ƴetti Moussa Yero, yo ɓe hikkin mo yeeso hay ko Pullo, o ara o memmina débat on. Tindinaaɗo yo wowlu, o inna oya yo wowlu. On ndaari manipulation maɓɓe, parce que ɓe anndi oɗon ko Pullo. Ɓe anndi oɗon ko Pullo ka grande gueule ɗo. Ɓe naɓi Moussa Yero yeeso yo ƴettu émission o. O wi'i kadi, anndi kanko alaa droit wowlugol, ko yo lanndo.